Gua dee lar ɣöö ni kɛ gua̱th pay wä ruɔkdä cɛ rɔ lɛl kä ci screen dä cɛ rɔ dɛ gɛŋ. Thank you. Kɛ nhiam, lar kuäär Jesus mal ko cɛ kɔn lɛni cop thaak ɛmɛ, gua̱a̱th ɛmɛ. Kiɛ cɛ lɛni jakä ruac bɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Mɛn bä lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kui̱ mɛn dan ŋäc kɔn to wecdan cɛ tekɛ jua̱th ti ŋuan. Ti go̱r ɣöö to banɛ kɛ guic kɛ dup ti kɔn dee kɔn guic kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɣöö to wi̱ny muɔ̱ɔ̱n gɛɛrɛ rɔɔdɛ. Kä gɛɛrɛ rɔɔdɛ jɛ, gɛɛrɛ rɔɔdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk. Kɛ ci duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Wuni jɛn kɛ jiɛk, jɛn kä gɔɔy ko̱o̱k kɛ jiɛk. Kɛ ci duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. So, kɛ kɛn reason ti mi ci kɔn ŋa̱c ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n wëë jiɛk, dee nɛ rɔɔdan kulɛ gaŋ di thi̱n kɛ ti cɔt tɔ̱tɔ̱. Kɛ nhiam, as kɛ kɔn iti naath, banɛ mi cɔal awareness banɛ jɛ la̱t kä kɔn. Ɛn awareness ɛmɔ ba raan jiök ɣöö to kɔn, ɛ wä kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, kä wä kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Ci kɔn ŋa̱c ɣöö ɛn juey cɔal i̱ coronavirus ɛn kiɛ COVID-19. Kapɛ kɛpɛ na jɛn kɛ step ni ti thia̱k thia̱k. Cikɛ step ni ti buɔ̱m buɔ̱m. Okay? Ca jiök ni ji̱ päl nɛmɛ, jiök ni ji̱ to lät ni nɛmɛ lät, then bi wee gɔaa. Ci kɔn ŋa̱c ɣöö ca kɔn jiök ɣöö ni kɛ nhiam ɣöö dee na tekɛ mɛn cɔal i̱ hand sanitizer, kiɛ mɛn da̱a̱n la na tit kiɛ la na rɔ̱diɛn, la ka, la bi cuɔth tet kä du, kɛ bi kɔam tɔ bikɛ jiɛn. Ca kɔn nyɔk jiök ɣöö to banɛ mask, banɛ jɛ lath. Ɛn täämɛ ci na tek ɣöö to dee tekɛ mi cɔal i̱ distance kiɛ bi rɔɔdu naan kɛ nɛy ti ŋuan. Cikɛ mi ca lar to ti lockdown te thi̱n, especially kä Ethiopia ŋuɔmɛ. Ɛn täämɛ ca na moc kɛ ni̱n 15 ni kɛ juɔk i̱ cäŋɛ, dɔ̱ŋ bikɛ thuɔ̱k kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Kɛ juɔk ɛ bi na thi̱n. Duŋni ŋuan ku kɛn wä kɛ mi rep kɛn rɔ̱diɛn. Kä mi rep kɛn rɔ̱diɛn, kɛn itin kɔn tin jekɛ ko cɔal i̱ coronavirus ɛn täämɛ kä Ethiopia. A ji̱ kɛn itin kɔn ti la Chinese ni, kɛnɛ Japan ni. Okay? So, ɛ nyɔk kɛnɛ tɔ, kɛn itin kɔn bi nuŋ rɛydan bɔ. Thilɛ ram mi Nuɛr mi cɛnɛ liŋ ɣöö ca kɛp, duŋni ɣöö kɛn itin kɔn in ji̱ tɔ̱ kɛ buny. Kä buny ji̱ kɛn itin kɔn ti la Japan ni. Okay, kiɛ Chinese ni. Kɛn itin kɔn lɛt kä gua̱a̱th kɛl kä company tɔ̱tɔ̱. Mɛn kulɛ ti thi̱n kä kɔn Nuɛr ɣöö dee na rɛ gaŋ kɛ jɛ. Kɛ nhiam banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ ci first jɔk kiɛ ci jɛn jɔk kɛ nhiam mɛn bi kɔn jakä ɣöö to banɛ ga̱a̱c kɛ jɛ. Ca kɔn kɛp jɔak ti ŋuan ni wal. Okay? Kɛn jɔak kɛ tɔ ci kɔn ŋa̱c ɣöö to la kɛn a näk kɛ näk mi di̱i̱t. Kä mëë dan la kɛn kɔn näk, ɛ thil mi ŋäc kɔn. Dɔ̱ŋ bɛ wä thuɔ̱k ni kä ruaadɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ mi cɛ ci Kuoth jekɛ jɛ bɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. Duŋni ɣöö jɔk ɛmɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ wil, cɛ kɛ jɔk dan la pek kɛ kɔn Nuɛr ɛmɛ kä ro̱o̱dan. Jɔk ɛmɛ täämɛ cɛ jiɛn kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn mi ja ben wecdan. Kä kɔn täämɛ bendɛ, ɛ jɛn guɔ̱ɔ̱rdan bɛ kulɛ ben cieŋ thi̱n. Lɛ kɔn ŋa̱c everything la tuɔk thɔŋ mi ci kɛn solve, ci kɛn solve out ɛn problem mɔ, bɛ ben bɛ ŋot, bɛ ben kä kɔn. Wi̱c kɔn ɣöö ni ɣöö mi cɔal Ebola, ni tin kɛpɛ ni ji̱ Africa ɛlɔ̱ŋ, especially kä Congo. Ɛn Ebola nɔmɔ, kɛpɛ na kɛ dup ti gɔl, especially kɛ jek, ci na jek, 'cause I know this kɛ time mi dan, mi thakä UG kɛ Uganda. Cäŋ dul kɔrɔ ci na jek, then the same as this, mi ti kɔn ɛn tɛmɛ. Okay, thilɛ ji̱ di̱t dɔ̱diɛn. Kua ɣöö to rik rep kɛ rɔ̱diɛn ɛn tɛmɛ mi kɔn guic kɔn. Rik rep kɛ rɔ̱diɛn ɛnɛ. Ɛn tɛmɛ ko ca ci lockdown jɛ thi̱n kiɛ ca dul gɔr ca gak, mɛni lät kum bä ca kä gak bä, ca kur ni ca kä gak, ca luek kun thi̱n kɔn pal na thi̱n, guɔla dala ni ti ŋuan pal thi̱n ca kä gak. Ca guäth ŋuan kɔn sɛn ti la ti nyɔɔth thi̱n kiɛ ni duɔr mi guic kɛ dee public, kiɛ community mi di̱t dee ri thi̱n ca gɛk. Kä gak jɛ kɛ reason. Gak jɛ, gak jɛ ko̱o̱l ko̱o̱to, a wa kɔn ni naath dhɔɔt kɔn, tin kɔn a tuɔɔk. Okay? Dhɔɔt kɔn kɛ nɛnɛ. Mi ci juey ben ɔ, thilɛ riɛk bi Kuoth a gaŋ. Kuoth cikɛ mi cä lar ni kä message mɛ nhiam kä video dɛ mi cä lat kɛ jɔɔ fay wä cä lar ni na. Kuoth diɛɛri jɛn kɛ soul, ala tiɛɛdan. Ala flesh ɛmɛ ɛ duŋ Satan, di Satan take over anytime. Duŋni ɣöö ci dee kulɛ ɣöö mac i̱ ko̱o̱p Jesus i̱ bɛ ji̱ gaŋ within. No. Bi ŋa̱c nɔmɔ i̱ ɛ mac, so ci buuthin. Okay? Ɛ ŋäc kɔn ɛ Jesus ca lar ɛ ca Kuoth ca ɣɔn, so ci Kuoth ci buɔ̱n kɛ mi guic ji̱ ni jɛ teny nɛ mɛ riɛk. So ba rɔ dan yi̱ gaŋ. A nyɔk cäŋ yɛn i̱ di kɔn dee wä luak Kuɔth bä, guäth kɔn ti yɛn thi̱n ŋa̱c ɛ wä tɔ rɛy wec a guɔ̱m kä Gambela, dee nɛ wä luak Kuɔth. Ɛn mi tëë ram mɔ ci rɔɔdɛ cuɔ̱ɔ̱r rɛydɛ mi bi wi̱n ti go̱o̱l dɔ̱ŋ jɛn dee na kulɛ bi dɔp kɛ thilɛ wec mi dɔ̱ŋ dee juey mɔ, dee ji̱ no̱o̱ŋ kɛ jɛ. Ɛn mi tëë ram mi ci ben thɔ̱ŋ mi bɛ kulɛ bi no̱o̱ŋ piny gua̱a̱mɛ. Thilɛ wec dɛ, thilɛ wec mi dee ben kɛ ji̱, ci ben kä Ethiopia bɛ kɛ wut dan jiɛn ni kä Japan, cɛ ben kä mi cɔal Burkina Faso, then cɛ ben land kä Ethiopia. The same thing kä Italy nɔnɔ bä, mɛn wi̱i̱ ti go̱o̱l ɛ kɔ̱kiɛn. So jiɛn kä China, bikɛ na kulɛ dɔp wi̱i̱ ti go̱o̱l. So mi guic kɔn ɔ to̱n juey mɔ ɛ jɔk kɛl, mi bumbum ɛlɔ̱ŋ mi cuny muɔ̱ɔ̱n ciɛ jɛ wil. Ko ci kɔn ŋa̱c jɔk mi ci cuny muɔ̱ɔ̱n ciɛ wil, tëëkɛ ti bi kɔn kɛ la̱t. Kɛ ɣöö to ci juey mɔ cɛ kɔn cɛ bi jek. Number one, ca wä to cia bi jek yɛn raan. Okay. Number two, wa mi jek yɛ raan bia run naan, bia tekɛ gap. Lo bia run naan cia rɔ bi thiek. Okay. Bia tekɛ distance. Distance mi cikɛ 1 meter. Ba duŋ ni ɣöö kɔn Nuɛr ci kɔn a luäŋ distance, ci kɔn a luäŋ. Thɛmɛ ni ɣöö mi ci raan la̱r mal ci cak luäŋ ni ɣöö kɛ ɣöö to dee kɛn ci rɔ yor puɔ̱ny lo ji̱kin. Kɛ ɣöö ŋa̱c nhɔk kɔn rɔ dan luäŋ. Duŋ ni ɣöö time ɛmɛ, it's a radical time, ɛ time i̱ bec bec. Ɛ time bec bec mi bi raan bɛ distance dɛ bɛ yi keep, okay? Bɛ yi keep away. Kɛ ɣöö to ci juey mɔ ci bi jek. Second to that, ca lar ɣöö tuɔ̱ɔ̱ŋ juey kɛp ni nɛy ti dɔŋ. Ɛn täämɛ juey cɛ kɛp nɛy ti dɔŋ kä ro̱diɛn, kɛp kɛ mɛni ŋuɛni. Okay, kɛp kɛ mɛni nɛy ti tiɛni. Ɛn case ɛmɛ ca lat kä United States. Ɣöö to juey mɔ kɛp kɛ mɛni nɛy ti kɔn ŋuɛni, ci dɔŋ kä ro̱diɛn. La lar ni ram tekɛ diabetic, okay? Kiɛ ni kɔ̱kiɛn tekɛ juath ti critical, ni ti juath dit ti tekɛ kɛn kɔn kɛp. No. Kɛp kɛ kɛn diaal ɛn ram mɔ, ti kɛ ŋa̱t mi gua la puɔ̱ny di gua wala ti di kɛp ji̱ thil ram mi pɛlɛ. Okay? Thil ram mi pɛlɛ. So kɛ kui̱c mɔ ba ran ji̱ gaŋ kɛ ɣöö to bi kɔn, ci kɔn bi jal. Okay? Banɛ ro̱dan, keep guɔdan ti kɔn thin ɛmɛ. Mi ti kä USA, kiɛ ti kä Australia, kiɛ ti kä Europe, kiɛ other Africa country ni, wi̱cɛ mɛ, bɛ dee gɔaa to, dee yɛ rudun jakä to, bia rɔ gaŋ. Ŋäc kɔn case mɛn tɛmɛ already kä Sudan, cɛ na cɛ kɛ nɛk. Duni ɔ nɛk ni jalam ni. Okay? Ɛ jɛn ɣöö ba ran yi gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn ran gaŋ a jɛ, kɛ ɣöö ci juey mɔ cɛ kɔn bi kɛp kɔn ti naath kiɛn ti car. Ba ran yi gaŋ a jɛ. Thilɛ kɔn wal ti dee juey mɔ dee kɔn ran gaŋ a jɛ. Duŋni ɣöö kɛ luaŋ Kuɔth mi tëë thi̱n, bɛ woc cɛ bi tuɔɔk kä kɔn. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɔ to thilɛ gua̱a̱th dee gat wä thi̱n, thilɛ gua̱a̱th dee na wä thi̱n, especially mi tuɔɔk guɔ̱m ɛn tɛmɛ dee na näk cäŋ refugee camp. Dee jɛ ji̱ŋni antidote in da̱a̱n ɛn dee na kulɛ jakä jakä gɔaa jɛ thilɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee raan wä go̱r ɣöö to mi cɛ ben, dɔ̱ŋ dee bi tuɔm ni raan kɛ wäl mi jiäk wä mi dee raan mi kɛ problem. Okay? So gɔaa ɣöö to, another information go̱r dee lath forward ɣöö mi tëëkɛ mi ci ben tuɔm kɛ na kɛ kui̱ coronavirus kiɛ kui̱ juath ɛmɔ, a raan ci nhɔk by any mean. 'Cause sometime wa black people bä kɛ resistant kä juey mi juey mɔ. Except kä mi cuali Congo, ala Ebola, Ebola näk ni black ni loŋ guɔmi. Cirɛ kɛ min tɛmɛ HIV näk ni black ni loŋ. Mi ci wä guici case tin kɔn ti näk HIV nak kɛ case tiɛnɛ. So ni näk ni black ni kɛ juey tɔn. But coronavirus in tɛmɛ ni ku attack ni kɔn to especially light skins näk kɛ loŋ. So duŋni most important thing ci wä cɛ kɔn di näk dee kɔn näk, but ban ran kulɛ gaŋ, okay? Kɛ distance dan bi kɔn kulɛ keep far away from people who might have that particular disease. Kɔn i̱ kɔn ɛn coronavirus wi̱ny muɔ̱n cɛ dɛ. Ɛ nyɔŋ ni ɛn ni ti ŋuɔn tɛmɛ kä South Sudan, mɛni Gambela, kiɛ Ethiopia, ŋuɔmɛ, Kenya, Uganda. Ji̱ kɛn cirɛ mi ŋar, banɛ mɛ ci ŋar. Okay, dee mar kä nyiee mar kä gua̱ri nɛmɛ ci ŋar. Okay. Go̱r jɛ to banɛ keep serious. Banɛ jɛ advocate. Bi kɔn ni dial banɛ jɛ ŋa̱c kɛ nɛmɛ ni. Okay. Mi kui̱ lak tini diɛw jɛ thiak ɛlɔŋ. Thil ram mi kɛn ci teti cɛ lak. Mi kui̱ ko to di cieŋ bä diɛw jɛ ni ran dee di cieŋ. Duŋni tëë ni ti ci rɛn mi kɔ dee di cieŋ. Okay. Mi ci di cieŋ ci lɛ wä jal bä dee gɔaa to guɔp di thin nɔni. A cia ram mɔ ci wä jal bä kiɛ bä wä gua̱r adiɛn. Bɛ yɛ bi moc kɛ juey mi nɔmɔni cɛ gɔaa. Dee gɔaa to ba ran luäk kɛ jɛn luäk ɛmɔ. Ɛ nyɔk min di̱t jɛn jɛn kä yɛn ɛ ti kɔn ti kä Western world ŋäc yɛn ɛ to wecdun tëë kä lockdown. Especially ɛn kuan cam yɛn ŋɛn tämɛ, jek yɛn kä supermarket ni kiɛ lɛ yɛn yakɔ. So mu wa wo tëë lo ci supermarket ni cikɛ lät ɛŋu bia lɛl ɔ. So da̱a̱ riŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Thank you, Mr. PP King. Thank you. Gandule Kings, thank you. Ci lɔ tɛth. So kɛnɛ ti kä Western world, ɛŋu bi kɛn lɛl ɛ? Ci ca lar ɔ yɛn di yɛn lɛt kɛ shopping kiɛ bia kuan bia kɛ la̱th cieŋ, okay? Ko kuan mi yɛn la̱th cieŋ, bɛ jakɔ cia bi lɔ ja̱ raar, okay? Bia ti cien. Nɔmɔ dak kilo yɛn i̱ dial ɛn family ni kɔn in te raar kɛn i̱ di na dee gɔaa di yɛn mi ci nɔmɔ di yɛn la lɛt ko to, ci juey mɔ cɛ dee jek. Okay? Bi kuɛn Kuoth bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ ko to, bɛ yɛ gaŋ rɛy kɛn mɔni. Jiäkni yɛ bɛc ŋuɛn kɔn ji̱ Africa tɛmɛ, we do not care ko ŋäcni juey tëëk ni cia. But kiɛ thɔŋ mi ɛ rare. Okay? But mi cɛ ben juey mɔ kɛ bɛ na, dee nɛ goro yɛn bɔ, bɛ yɛn yik careful kɛ situation tuɔɔk ni. Okay? Bia yik worry kɛ kui̱ gan kɛn kui̱dun ko to ci juey mɔ cɛ bi jek. A nyɔk cua jaŋ ni, cua jiŋ ni to bia wä raar, bia wä jek mɛn ni kun ti ni ti bo̱o̱r tɔ, ta̱a̱ duëli kun. Okay? A jɛn mi ci na mɔnɛ, dee lat yɛ mɔnɛ. Peter Paul. Okay. Second to that, mɛn ɔ diɛn mɛ dee message mɛ dee wä kɛ ni din kɔn ti la wiɛw kä bari kini ti kɔn la ti kä club ni. Okay. Mi ji̱ ram la ti club, please, dee goro to, di rɔɔdu, di distance bä di keep di ti cäŋ. Mi go̱o̱r jɛ di yam mi ti cäŋ, in a easy way. Di rɔɔdu kɛ kuaŋku, kiɛ di rɔɔdu kɛ kuan mi bi cam cäŋ, di yɛ cam cäŋ. Cu jäl, okay? Cɛ dee gɔaa, 'cause jäl ŋuɔ̱t, dɔ̱ŋ di rɔɔdu jek problem bä from there. Cɛ dee gɔaa kɛ jɛn time mɛ. Ɛn tɛmɛ kä wi̱i̱ kä Italy, nɛy dee ca jiök, ci rɛ mi jɛn Italy, nɛy dee ca jiök ɔ yɛn to, mi wee te ci raan ti cäŋ ko kɛn wa tekɛ kä beach, like, you know, they went out, alo tekɛ rɛy li̱t, wukɛ ŋar thin lɛl kɛn ŋuni, alo kɛn ci kɛn diɛɛr. Ca kɛ jiök ram mi wee te ci nɔmɔ ci liŋ, bɛ tekɛ either 3 year kä thi ji̱n, mi ca luny kɛ jɛ, kä bi yut cɔp kɛ $400 bä kɛ yuɔr piny, mi wee tecɛ na liŋ, okay? Ŋuɛn ɔ teni cieŋ, kɛn ɔ mi duni kɔk kɛ kuɛn, ba ŋa̱c ɔ duni kɔk kɛ kuɛn ɛ kumɛ, okay? Ɛ jɛ nan thin, especially kä United States tɛmɛ, I believe ɔ mi ti ran kɛ problem, dɔŋ di United States, dɔŋ ne tɔ, dɔŋ de kɛn, dɔŋ de kɛ moc kɛ ŋuanɛ ne ti kualɛ kui̱c, how system work there, ko nɛmɛ a radical time, especially mi ji̱ ram mɔ thil län wun thil ji̱ rial kä thi ji̱n, I mean, sorry, thil ji̱ rial kä bank, all right, thil ji̱ yio̱w ti ci tɔw, teni ji̱n bank dɔŋ la wun ji̱n gua̱lat bi rɔ jek rial kɛɛl bi bin cam yɔ, kä tɛmɛ jɛn a ci lockdown cɛ bin thil rial mi jek, ŋut dee happen ɔn kä ji̱n ram mi ci ram mɔ. Dee a gɔaa ɔ to, dɔŋ dee jakɔ bi kum bi jakɔ ja ŋi̱i̱c jɛ mi thilɛ mi cami bi latkɛ. Ɣöö thilɛ mi camä dɔ̱ŋ dee kɛn help dee kɛn provide kɛ ɣöö tɔ bi kuän mi jeki bi jek koc ɛ thil lät ɛn tämɛ kä United States kiɛ wi̱i̱ni go̱o̱l kɔ̱kiɛn. So problem kä mi ci jɛn dɔ̱ŋ di ci muɔr kiɛ mäth ni kuti kɔ̱kiɛn din kɔn in kɛl di kɛ lar kɛ ɣöö ɛn liɛw ɛn ɛnɛ thilɛ kuän mi jekä di yɛn ɛ luäk kɛ ɣöö tämɛ ci country tëëkɛ lockdown, thilɛ mi ca lät lät diaal ca kɛ gɛk mɛni mi ca lät rɔ ca kulɛ lɛp. Dee gɔaa dee yɛn awareness di yɛn a kan bä di yɛn ji̱ community ni Nuɛri la thɔŋ mi di yɛn a kam nɛy ti kɔn ti la Nuɛri, tin wi̱i̱ tin ti wi̱i̱ thin, Western world. Ko di safety mɔ dee thin kä kɛ. So ci ran jɛ dee lɔ jara dee kuɛn dee cu jek. So go̱o̱rɛ jɛ ɣöö di yɛn bi yɛn lat kä mi tëëkɛ wee mi di yɛn contribute yɛ bä kɛ nɛy ti ci tɔ̱tɔ̱ mi thilɛ mi cam ranä. And then di yɛn a la lɛt kɛn ɛ guɔm kä Africa thin ɛ problem di yɛn ɛ pur kɛ bɛl. Okay. But kin thɔŋ mi no way. Anyway, bi Kuoth yɛn diaal poth, and I thank you. Mister Peter Pal, Peter Pal malɛ, Teddy, wurɛ. Guani ci lɔcdä tɛth ko ci ben online. Thank you. Okay. Thank you guys for watching. Okay. So ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, ɛ jɛn an di lat kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö, gaŋ rɔ̱dun, kɛ juath kiɛ kɛ juey ɛmɛ, kɛ juey ɛmɛ ɛ juey mi di̱i̱t, okay? Ɛ juey mi di̱i̱t. Cɛ go̱r rɔ bi na jiök kiɛ bi guici, you take it for granted, like, ci something serious. So, something serious, okay? You have to be serious about that. Okay. Okay. Ma kɛnɛ dial content guɔr kɛ YouTube kɛ Nuer Online. Okay, thilɛ riɛk. Thank you. A tëëkɛ mi bɛ release very soon, like, not my song, but, sorry. Ta̱a̱ kɛ gospel artist ni ti ci dit ci kɛn kɛ release. Dɔ̱ŋ di video ni kiɛn dɔ̱ŋ di kɛ release tomorrow mi Kuoth nɔ. So video ni ti is about God, about God. Okay, ruac kɛ kui̱ Kuɔth, kɛ kui̱ Kua̱ran ni Jesus. Liŋɛ sample, okay. I mean a sample, I mean a link. Let me sample for you. Okay. Okay. Well, ɛn palä rɔ piny, diɛ jɛ, I'm having a problem here with this thing. Okay. Sorry. Okay. Mister Paul, ɛn thank you gana ci lɔcdä tɛth ko ci ben online. Okay. Tëë dee wi̱cɛ ti yɛn thi̱n ɛ coronavirus wee dee kɛ yɛ thɔŋ ɔmɔ. Gaŋ yɛ rɔdun jɔ. Kä mi gaŋ yɛ rɔdun ŋu tuɔɔk ɔni kɛn nɛy kɔn kɔ̱kiɛn. Okay. Let me sample it. So dee ba release very soon. So, jɛ run. Thank you. Diɛ jɛ ba release run. Diɛ jɛ mi nɔ Kuoth diɛ den ba wä live, despite ko ti kɔn kɛ coronavirus. Cɛ coronavirus cɛ lun to ban lɛt kɛ cuɔ̱ŋ lɛt kɔn lɛt kɔn kɛ rɛy. O to ban social distance jɛn bi kɔn lat special dɔŋ di kɔ community. Jɛn lat kɔn. But wä di lɛt cɛŋ, you send message kɛ your friend ni bikɛ aware kɛ mi tuɔɔk. Thilɛ problem mɔ nɔmɔ. So go̱rɛ jɛ wä to banɛ keep in touch because ran a late mi tëëkɛ mi new mi bee ban yɛ late kä rodan. So ni thank you ci lɔrɛ tɛth kɛn i̱ dial content ŋuɔr kɛn mɛn. Bi kuɛn Kuoth bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ. Jɛn dan di lar. Ɛn bia tekɛ mal. Thank you, Mister Peter. Ci lɔrɛ tɛth ɛlɔŋ. Okay. Bye bye.